merpati ini. Halo teman-teman, saya dapat merpati. Ini nggak tahu merpati apa ini ya teman-teman, ada yang tahu nggak ya? Kayaknya ini merpati cewekannya ini teman-teman. Saya dapat beli dari teman, nggak tahu teman dari mana nih teman-teman nih. Kayak begini teman-teman ininya ya. Mudah-mudahan berjodoh sama si kejawali putih teman-teman. Tuh ya, kayak masih nih, mudah-mudahan dia berjodoh teman-teman sama si merpati yang baru dapat dari teman saya teman-teman. Mudah-mudahan dia berjodoh ya.